In dònnia momentu unu muntoni 'e neutrinus, is partixellas prus lèbias chi ci funt, biaxant a lestru, traessendi dònnia cosa totu s'universu. Fintzas is corpus cosa nosta, chene si nd'agataus. Ma de aundi benint custus neutrinus? Una parti fiat criada candu s'universu teniat unu segundu sceti de vida. A cuddus ddi nant fundu còsmicu de neutrinus. Ah, unu pagu cumenti sa CMB, su fundu còsmicu de microundas chi eus giai contau in un'atru video. Ellus, ma sa CMB est radiatzioni, luxi, Duncas, puru si at pèrdiu energia meda, arrennesceus a dda mesurai. Invecis, a is neutrinus de s'interatzioni eletrumannètica no ndi frigat nudda. Ma si funt aici bregungiosus, cumenti faeus a ddus biri? Difatis, su fundu còsmicu de neutrinus no dd'eus ancora biu. Tenit energia tropu bàscia. S'ispera est de ddu mesurai in su tempus benidori. Poita s'at a donai unu muntoni 'e informatzioni. Prus bècia puru de cussa chi est contènnia in sa CMB. Cumenti si siat de neutrinus ci ndi funt atrus puru, criaus a pustis. Aundi? In su soli e is atras isteddas, po nai. E calincunu de cussus nci arrennesceus a ddu mesurai. Eja, puru chi funt aici bregungiosus, imaginarì cantus ci ndi funt.